أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله حمد الحامدين الحمد لله حمد الشاكرين الحمد لله حمد الذاكرين الحمد لله حمدا يعدل حمد الأنبياء والمرسلين وحمدا يعدل حمد الأولياء والصديقين والشهداء والصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين القائل في كتابه المبين وهو أصدق القائلين أعوذ به من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم واشهد ان نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله النبي الامين اللهم اجعل افضل صلواتك وازكى تسليمك وانعم بركاتك على شهيد المرسلين وشفيع المذنبين سيدنا وحبيبنا وقرة اعيننا محمد المرفوع الذكر في الملائكة المقربين وعلى آل الطاهرين وأزواج أمهات المؤمنين وذرية المباركين وصحابة المجاهدين الأكرمين
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. Hadirin jemaah salat Jumat rahimakumullah. Allah tiada hentinya berikan kita berbagai macam nikmat. Untuk itu marilah kita selalu bersyukur kepadanya, selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan nikmat itu, utamanya nikmat iman Islam serta afiat, bisa meringankan langkah kita menuju ke tempat yang mulia ini, berupaya untuk meningkatkan kualitas iman takwa kita kepada Allah SWT melalui berbagai macam ibadah, baik yang wajib maupun yang sunnah. Semoga diterima diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, perjalanan ibadah haji yang sudah lalu ada pelajaran penting bagi kita semuanya. Di antaranya adalah rihlatun tawilah, tamrinun lihati tawilah, tamrin, latihan lirihat tawilah untuk pergi berangkat ke negeri yang cukup jauh, negeri yang paling jauh, yang diawali alam barzakh, kemudian bangkit dari alam kubur, dikumpulkan di mahsyar, di mauqif, ditimbang, dihisab, di hadapan kita terbentang kelak Siratal Mustaqim, di bawah neraka Jahannam. Maka fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'id. Di situ di akhir perjalanan ada yang menuju ke surga karena selamat dalam melintasi Siratal Mustaqim, dan ada yang masuk ke dalam lembah yang ada di neraka karena tidak mampu untuk melintasi Siratal Mustaqim. Haji yang sudah dilaksanakan ini adalah hakikatnya merupakan latihan untuk berangkat ke sana. Maka untuk itu, agar kita selamat mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala, maka perlu 4 perkara penting, 4 hal penting yang harus kita persiapkan dari sekarang. Suatu pesan dari Rasulullah SAW kepada Abu Dzar, "Ya Abu Dzar, jaddid as-safinah fa innal bahra 'amiq, wa aqtir az-zada fa inna as-safara tawil, wa akhlis al-'amala fa inna an-naqida basir, wa khaffif al-hib wa khaffif al-athqal fa inna fi at-tariqi 'aqabatan ka'udan la yaqta'uha illa al-mukhiffun." Hadirin rahimakumullah, 4 hal penting ini adalah yang diwasiatkan oleh Rasul kepada seorang sahabat Abu Dzar. Apa pesan itu? Sebagai bekal untuk menuju ke negeri yang cukup jauh dan kita akan selamat mendapatkan ridha dan surga Allah. Pertama adalah jaddidis safinah, perbaikilah perahu. Makna safinah ini adalah al-Islam wa syara'i'uhu, Islam dan segala syariatnya.
dan segala tuntunannya, yaitu berupa ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk itu, yang belum ibadah adalah beribadah, yang sudah ibadah adalah perbaiki, perbarui, agar semakin hari semakin baik, semakin benar. Jadid as-safinah fa innal bahra 'amiq, karena lautan amat dalam. Al-bahru wa al-iman, lautan di sini maknanya adalah iman. Maknanya adalah perbaikilah Islam dan iman kita. Beribadah terpadu antara lahir dan batin. Al-Islam ibadatul zahiriyah, ibadah lahir, gerakan badan, ucapan lisan. Adapun iman adalah ibadah batin, ibadah yang hati dan pikiran terpadu, sinkron antara lahir dan batin, antara iman dan Islam. Ini makna daripada perbaurilah kapalmu wahai Abu Dzar. Nasihatun lis sahabah, kalau libati sahabat nasihatun lana oleh muslimin. Nasihat kepada individu perorangan, kepada salah satu sahabat, hakikatnya nasihat untuk kita. Yang kedua adalah athiriz zada fa inna as-safar tawil. Perbanyaklah bekal, beramal soleh yang sebanyak-banyaknya, sebab perjalanan cukup jauh dan jauh. Perjalanan haji, perjalanan duniawi, perjalanan ibadah adalah perjalanan yang cukup jauh. Dibanding perjalanan akhirat adalah tidak ada apa-apanya, begitu jauh. Teman-teman kita sudah berangkat, sekarang ini adalah sedang transit di alam barzakh, menuju jenjang berikutnya atau perjalanan berikutnya ketika kiamat nanti, berbareng-barengan dengan kita, bersamaan dengan kita. Maka berbanyaklah bekal. Yang ketiga adalah nasihat Rasulullah pada Abu Dzar, wa akhlisil amala fa inna naqida basir. Ikhlaskanlah dalam beramal. Beramal apa saja, hendaklah ikhlas. Patokan ikhlas adalah, ciri orang yang ikhlas adalah istiwaul madhi wa dzammi min al-amal. Ada 3 ciri orang yang ikhlas. Yang pertama, sikap yang sama ketika mendapatkan pujian maupun cercaan dari orang lain, tidak ada bedanya. Yang kedua adalah ciri orang yang ikhlas adalah nisyanul a'mal fil a'mal, ay'adamu dzikri fil a'malis shalihah, melupakan amal baik yang sudah dilakukan, dalam arti tidak menyebut-nyebut amal baik yang sudah dilakukan. Yang ketiga ciri orang yang ikhlas adalah iqtida'u thawabil akhirah, di dalam beramal tujuannya mengharapkan balasan di akhirat, bukan dibalas di dunia. Ini 3 ciri orang yang ikhlas. Kemudian pesan yang keempat, sebagai bekal kita, sebagai perangkat kita untuk keselamatan di akhirat nanti adalah, Nabi katakan, wakhafifil athqal, ringankan dalam membawa bawaan, ringankan, kurangi beban, jangan banyak bawa beban. Khafifil athqal, sebab di dalam perjalanan banyak hambatan, banyak rintangan, dan tidak akan bisa ditempuh atau tidak akan bisa menempuhnya kecuali orang yang meringankan beban. Mahiyal athqal, apa itu beban? Yaitu al-dzunub, dosa. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa ta'ala Maha Rahman Maha Rahim,
Setiap orang yang berniat baik, ada halangan untuk melaksanakan, Allah catat satu kebajikan. Bila mana orang berniat baik dan tercapai kebaikan dia lakukan, atau kebaikan dia lakukan, maka akan meraih pahala atau balasan kelak dari mulai 10 hingga 700 hingga berlipat ganda, dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika orang berniat untuk berbuat buruk, tidak berhasil melaksanakannya, maka dia catat, Allah catat satu kebajikan. Bila mana dia melaksanakan keburukan yang dia niatkan, maka hanya Allah catat satu. Inilah rahmat Allah. Maka sangat nista seseorang kalau beban-beban ini banyak dibawa ketika berangkat ke negeri akhirat. Dan juga amal-amal baik yang kita lakukan, baik itu sholat maupun zakat maupun haji, puasa, semuanya adalah dalam rangka untuk meringankan beban, menghapus dosa, meringankan beban. Inilah, maka untuk itu kurangi dosa, banyaklah amal soleh. Innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Hadirin rahimakumullah wa ghafarakumullah. Sudah menjadi sunnatullah bahwa setiap orang yang berbuat baik akan diganjar kebaikan. Setiap orang yang berbuat buruk akan diadab oleh Allah. Jika tidak, manusia diampuni oleh Allah. Maka ajaran doa sangat penting kita baca dalam Al-Quran surah Al-Baqarah terakhir. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamalta 'ala alladziina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, Tuhan kami, jangan kau hukum kami jika kami lupa ataupun salah. Maknanya manusia tentunya dapat lupa dan salah. Mohon kepada Allah agar beban kita dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala. La tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamalta 'ala alladziina min qablina. Ya Allah, janganlah bebani kami sesuatu yang kami tidak mampu sebagaimana beban orang-orang yang terdahulu. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Dua ayat penting dalam surah Al-Baqarah ini, dari Amanah Rasul sampai la yukallifu nafsan sampai akhir wa'fu 'alal qaumil kafirin. Nabi bersabda, man qara'a akhir surat Al-Baqarah, akhir surat Al-Baqarah lailan kafatahu. Siapa saja membaca akhir atau dua ayat akhir surah Al-Baqarah di waktu malam, kafatah, maka akan mencukupinya. Maknanya adalah Allah akan menjaga anggota badan kita, hati kita untuk berbuat buruk, dan juga akan dijaga oleh Allah daripada malapetaka. Hadirin rahimakumullah wa ghafarakumullah. Sebagai penutup, hari ini adalah di ujung akhir tahun 1445 Hijriah, dan hari Ahad depan insyaallah kita akan memasuki tahun baru 1446 Hijriah. Maka pesan Allah adalah dalam surah Al-Baqarah 218, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Sungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah, yaitu orang meninggalkan segala bentuk kemaksiatan. Hakikat hijrah adalah man hajara ma nafa'anhu atau man hajara al-khata'i wa dhunub. Orang yang sanggup meninggalkan segala bentuk maksiat dan kesalahan. Wajahadu fi sabilillah, dan jihad fi sabilillah.
Al-mujahid man jahada nafsahu fi ta'atillah. Sesungguhnya orang yang mujahid, hakikat orang yang mujahid adalah yang sanggup serius untuk melaksanakan taat kepada Allah SWT. Ulaika yarjuna rahmatullah. Maka mereka itulah yang hakikatnya orang-orang yang mau mengharapkan rahmat Allah. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah akan berikan maghfirah dan rahmatnya. Wallahu ghafurur rahim, Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Hadirin rahimakumullah, itulah khutbah singkat yang dapat disampaikan. Semoga ada manfaat dan barokahnya buat kita semuanya. Semoga 1 tahun yang lalu ini Allah ampuni dosa-dosa kita, Allah terima amal kebaikan kita, dan tahun ke depan semoga kita semakin baik, menjadi orang yang muhajir dan orang-orang yang mujahid. Dan mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dalam taat kepada Allah dan Rasulnya. Mudah-mudahan dimudahkan segala urusan kita, dikabulkan hajat-hajat kita, dan dijauhkan daripada malapetaka baik dunia maupun akhirat. Dan di akhir hayat kita diberikan oleh Allah husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah wa sa'iril muslimin innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah, alhamdulillah wahidil qahhar, al-azizil ghaffar. قوّر الليل على النهار إن في هذا وفي ذلك تبصرة للقلوب والأبصار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو بها من سبحانه وتعالى آمنين أو غدا آمنين يوم القيامة من شدة عذاب النار. وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبد ورسول نبي المختار. اللهم اجعل أفضل صلواتك وأزكى تسميك على من بالصلاة والسلام والبركة عليه نتنعم بها في هذه الدار وفي تلك الدار، ويرحم بها الصغار والكبار، وتنال به منازل الأبرار. سيدنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد مفتاح باب اليسار، وعلى آل الأطهار وأصحاب الأخيار ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم يدخل في الصالحون دار القرار والكفار ودار البوار. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيل وصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وصحبه العالمين حميد مجيد. وارض عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة أجمعين وعليهم برحمتك وجهك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين واعد كلمتك ليوم الدين. اللهم انصر إخوان المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخوان المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخوان المجاهدين في فلسطين وثبت أقدامهم ووحد صفوفهم. اللهم ارحم شهداءهم واطهر نساءهم. اللهم يا الله أخرج اليهود والصهيونية من أرض فلسطين. اللهم رد المسجد الأقصى إلى أيدي المسلمين ورحاب المسلمين إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. عباد الله وأقيموا الصلاة والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح
قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا